Simba est en proie à un horrible cauchemar. Il revit, impuissant, la mort de son père. Mufasa est agrippé à la paroi rocheuse et appelle au secours, mais Scar, à coups de griffes, le précipite dans le gouffre. C'est alors qu'à la place de Scar apparaît Kovu. Simba voit son sourire diabolique. Terrifié, il se réveille en sursaut. Le soleil vient de poindre à l'horizon. Comme chaque matin, Simba part seul inspecter son royaume. Tapi dans l'ombre, Kovu le guette, prêt à attaquer, lorsque Kiara, surgissant derrière lui, le fait sursauter. « Bonjour !» lance-t-elle joyeusement. « Je suis prête pour ma première leçon de chasse. On y va ?» À contre-cœur, Kovu entraîne son élève dans la plaine. Prenant le rôle du gibier, il attend qu'elle vienne le débusquer. Mais Kiara a beau s'appliquer, elle manque sa cible et roule à terre. « Tu m'as entendu arriver ?» demande-t-elle. « Oui », répond Kovu, « ta respiration est encore trop forte. » Tout en cheminant, Kovu et Kiara rencontrent Timon et Pumba, qui, pour une fois, ne la suivaient pas, mais cherchent des vers de terre. Malheureusement, une nuée d'oiseaux leur fait concurrence. Timon, furieux, se lamente. « Ce n'est pas possible. Bientôt, il faudra réserver sa place. » Kiara s'élance alors au galop pour effrayer les oiseaux. Kovu se laisse alors gagner par l'enthousiasme et charge les oiseaux en rugissant très fort. La petite troupe s'engage dans une gorge. Soudain, un nuage de poussière droit devant oblige tout le monde à faire demi-tour. Sage décision, car une horde de rhinocéros va les écraser. Épuisés, hors d'haleine, les 4 amis se réfugient derrière un bloc de pierre. Soulagés d'avoir échappé au danger, ils tentent de reprendre leur souffle. « Décidément, je déteste les rhinocéros !» s'exclame Timon. Kovu se serre contre Kiara qui lui sourit. Une impression de bien-être l'envahit, un sentiment très doux que sa mère ne lui a jamais appris. La nuit est tombée et Kiara invite Kovu à s'allonger dans l'herbe pour regarder les étoiles. Avec mon père, nous faisons souvent cela, explique la jeune lionne. Il paraît que les grands rois du passé veillent sur nous là-haut dans le ciel. Kovu est troublé. Est-ce que tu crois que Scar y est aussi ? Murmure-t-il malgré lui. Depuis la colline voisine, Simba surveille sa fille. Il la voit se rapprocher tendrement de Kovu. De toute évidence, elle est amoureuse de lui et cette idée l'inquiète. Il lève les yeux vers les étoiles. En cet instant, il aimerait que son père lui vienne en aide. C'est alors que Nala s'approche de lui. « Simba, pourquoi n'essaierais-tu pas de mieux connaître Kovu ?» lui dit-elle.
Ce n'est pas du tout ce qu'on lui avait raconté. Pourtant, il est convaincu que Simba a raison. Il va se confier à lui quand, surgissant de toutes parts, Sira et ses lionnes les encerclent. Simba comprend alors qu'il est tombé dans un piège. Persuadé que Kovu en est l'artisan, il s'échappe en escaladant un barrage de troncs d'arbres. Nuka se lance à ses trousses. « Regarde, Sira, crie-t-il à sa mère, je vais le tuer pour toi. » Simba déclenche alors une avalanche de rondins qui vient s'écraser sur Nuka. Sira est folle de rage. Elle se précipite sur Kovu et lui donne un violent coup de patte. « Tu n'es qu'un lâche. Va-t'en et ne reviens jamais. » Kovu a choisi son camp. Il retourne au rocher du lion. Mais l'accueil qu'il reçoit en arrivant n'est pas celui auquel il s'attendait. Une foule d'animaux en colère se presse autour de lui alors qu'il s'avance. Au pied du rocher, Simba l'arrête. « Tu nous as trahis. Tu n'es pas digne d'être des nôtres. Puisque je dois décider de ton sort, je te condamne à l'exil. » Kiara n'a rien pu faire pour aider Kovu. Lorsqu'elle le rejoint à la nuit tombée, il se réjouit de constater qu'elle croit toujours en lui. À la lueur de la lune, il lui montre leurs reflets qui s'assemblent dans l'eau d'une mare. « Regarde, murmure-t-il, nous ne faisons qu'un. » Kiara reprend alors espoir. Tout s'arrangera s'il retourne au rocher du lion. Tandis que Kovu et Kiara se mettent en route sous une pluie battante, Simba reçoit un message alarmant de Zazu. « Sire, annonce l'oiseau tout essoufflé, les hors-la-loi vont nous attaquer, ils arrivent, ils nous déclarent la guerre. » Simba ordonne aussitôt que les lionnes se rassemblent et se préparent au combat. Sous un ciel zébré d'éclairs, les deux camps se font face. Sira souffle avec force pour se donner du courage. Simba, de son côté, reste calme. Il tente une dernière fois de la raisonner. « Abandonne, Sira, rentre chez toi. » Mais la lionne rebelle donne l'ordre d'attaquer. Rempli de haine, Sira se rue sur Simba, mais son élan est arrêté par Kiara. Les deux lionnes roulent jusqu'au bord d'un gouffre. Sira perd l'équilibre et se raccroche de justesse à la roche. « Donne-moi la patte, je vais t'aider, » la supplie Kiara. « Jamais, plutôt mourir que de vivre en vaincu, » répond Sira en disparaissant à jamais dans le ravin. Quelques jours plus tard, les hors-la-loi rejoignent le rocher du lion pour se rallier au roi Simba. Et, tous ensemble, ils assistent à l'union de Kovu et Kiara, célébrée par Rafiki. « Je n'ai jamais rien vu d'aussi beau !» s'exclame Zazu en se couvrant les yeux de ses ailes pour ne pas montrer qu'il pleure. « Pour ma part, j'adore quand une histoire se finit bien, » soupire Pumba, très ému. Tandis que Simba et Nala se
tiennent fièrement auprès de Kiara et de Kovu sur le rocher du lion, une voix grave